hawezi kushindana, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima. Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema mushindane mbona mikono tainua. Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa kichwa hao.